Níl an Irishán ach go bhfuil an córa maidir le hera nua ar aontachtaithe faoi lean seoil thuaí has agus ar bhain idirnáisiúnta. Go héirí agus muid inné 25 bliain de chuintúíon céasta a bhaint amach. Sin ráite tá coppla bouta feici a gcíanais nuair atá céisnig Gaeilge curtha an tosaí mar a bheith kipping idir bhartaíochta an. Sé sin go bhfuil an tíos canis, an tíos politiúil, Leo Varadkar ach go héirí a coppla inné rá gur féidir carta Gaeilge a éislú nó a dhíbert nó a bhfuilú ar bhealach éigean. Chun gur féidir ar an nua dhéanamh ar bhealach éigean níos comportaí nó níos fearr. De aontachtóirí dar leis a mé sin dí orthú agus sílim goil sin samhnasach, sílim goil sin neiriste gur go bhfuil muidir gur carta Gaeilge a carta teanga trí chéile. nó carta aon phobal minlí mar rud gur féidir a dhéanamach, mar rud gur féidir a bhfuilú an freastal ar bhéanta atá beidir freighí is a seachtaithas, in sa bhigaideacht, in sa cosar bollag nó aon rud eile. Agus dealann sin dáthair don cas gur teanga córinse de gach daine aon Gaeilge agus ní dúirlim gur carta an ghlacu leis. Saolaí ar fá second an loic sin a úsid agus tú lé le carta aon phobal eile. Bíú sin lochsúil an pobl LGBTQ, pobl etnach nó eile gur go méthe fiú ag smuoinú nó a rá as ard go méthe ag bhac le carta an phobal sin a dhíbert nó a bhfuilú an freastal ar daoine nach bhfuil a bhac le carta a thuirt an na daoine sin. Ní bhí ar thiúil leis. So níl sé cart go bhfuil muid ag ligint de aon politiúir carta sugin a úsid mar kipping idir bhartaíochta inaon cóthaics. Agus má táid déhhuiire faoi ar an nua nó ar aontachtaithe a bhaint amach áite bhfuil sothí cart bunaithe caithfí carta a bheith an de chach agus sin an rud a táid inné Gaeilge go méoh carta teanga an agus go méoh sin an le freastal ar a handaine.